Amashyi menshi cyane. Ivyo vyari ibirori vyo kugurura icese inyubakwa y'ishure rya Burima ya mbere igeretse kabiri. Iryo shure rigizwe n'amashuri atandatu n'ibiro vy'abayobozi ba ECOFO ya mbere na ECOFO ya kabiri hamwe na lycée communale. Bararigenzuye, patiri mukuru wa paruwase Karinzi nawe ararihezagira. Ni ishure abanyamutambo bo ku mutumba Burima baronse ku bw'umushingamateka Zero Ndaruvukanye, avuka kuri uwo mutumba nyene. Jewe ukungana uku nigiye ngaha mu myaka 70, aha hari amashuri y'ivyatsi, tukaba tugeze aho abana bigira mu ishure rigeretse. Twikoze mu w'inyuma, twaragerageje buke buke, turonse 10 dushirako kugera aho mubona tugejeje iri shure uno munsi. Dushimira Imana mu kwiha amashi menshi cane. Urugwaruka rwarugamiwe ahanini n'imanga kuri ariya mashure mwabonye hajya hepfo. Iyo ndahashitse numva umutima utari mu nda, kuko nabona ko umwanya ari umwanya iyo manga izoduhekura. Uko iminsi yagiye igenda, imigaga iraguka, bituma ubwoba buba bwinshi, ca twiyumvira mwe twogwiza ibirasi abana bokwigiramwo. Umushingamateka Zero Ndaruvukanye yarashikirije kandi intebe n'ibikoresho mfashanyigisho kuri iryo shure. Twaritanze uko rigaragara, harimwo intebe 120, buri kirasi intebe 20. Barezi ba hano baratubwiye ko bafise ubukene bw'ibikoresho mfashanyigisho, niho twaca twiyumvira kubibaronsa. Ejo rero nta citwazo, ejo ndasubiyemwo, nta citwazo c'uko abana batamenye. Amashure meza, intebe nziza, ibikoresho bikwiye, n'abigisha mwamubuze DPE nguyu. Buramatari w'intara ya Bujumbura Desire Nsengiyumva yarashimye, aca atera kama izindi mvukira kumuca mu makanda. Mfashe kano kanya kugira ngo nkenguruke ibikorwa vyiza mwakoze. Ni ibikorwa vy'iteka, ni ibikorwa biboneka muri ya mbono na kazoza. Ese iki ciyumviro mwagize co kugaruka ahabareze coshika mu mitima y'imvukira z'intara ya Bujumbura aho bari bose? Desire Nsengiyumva ariko yaravuniye urugohe abanyabujumbura muri rusangi kugabanya umurindi wo kurondoka, atari uko abana bavuka ata amashure menshi ariko arubakwa bizohava bigorana kwiga. Abanyeshure bato bagabanya iryo shure nabo nyene barakengurutse babicishije mu gahogo. Abamushinga amateka twitoreye Zeno Ndaruvukanye, abanyaburima naco tworonka twobaha, ariko tubasabiye kuramba. Uyu munsi turagabanya inyubakwa isomero ryiza cane. Urubanza rwo kugurura icese iryo shure rya Burima rwabandanirije mu kibanza bivuniyemwo umusase, aho abavuka komine Mutambo babicishije kuri musitanteri bashikirije umushingamateka Zero Ndaruvukanye agashimwe k'urupapuro rw'iteka n'umwagazi w'intama, co kimwe n'abavuka mutumba wa Burima nabo nyene bakaba baramushikirije utuganuke nk'utwo. N'ibirori vyari vyatangujwe n'imise yasomwe na patiri mukuru wa paruwasi Karinzi, Hermes Ndikumasabo.